It's on the beat. Okay, confirm. Ndeka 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 naiwe, kola byabe nkola ebyange naiwe, tondisanyalisa naiwe, tonywesanyinywesa mubayoko koroko waitaleta litalita bayoko koroko waitaleta litalita kunywa kunywa nywa byange kulya lya byange kunywa kunywa nywa byange nywa byange kunywa. Baby girl to Toronto, we go move, I go take you to Colombo. Baby kokonyo, onkuba onyocha like Choto. Bad energy fire, more fire like a bona to Gucci. Mulinguza, mulinguza kundi, kora byawe byabandi bireke. Mubayoko koroko waitaleta litalita bayoko koroko. Korogo bayoko ekizina bakyeta korogo kuruga madoti doti kizina kiyaka muno, video mpyaka muno obura otakabaire kuba nogirura niyene brand new korogo kuruga omamwana mojo doti doti kuruga ma Spice Commandos ninyo jos chomona musajja mulisaka no mwabo moli nyajja nteekaniza tujalike every single Monday tubaho Akitara TV ntukuhereza anteekaniza yawe ntunyumyanyumyamu n'abasajja n'abakazi ntwenda kenga emirimu egenda eta, ntwenda kenga kiki ekyangire, ntwenda kenga economy ereeta bino bino abantu bagamba economy ina mulingi kubatwaramu speed kubatwaramu omu ngeri yembaganiza baitu obulanduko omuliko gwona tura YouTube na kusubscribinga channel yitu otasubscribinga busubscribinga but what you ekyona nokindi kukora omige akadde kali haifo hali osobole kubaga nofuna notification yaitu hona nambere okali, then ogende na Facebook olikinge page yaitu Kitara TV hona hona nambere okali osobole kubaga notuhondera osobole kuba every notification ya video yaitu kutekayo obege nogitunga. Leka korogo kuruga mwa doti doti kisigale ni kuteka mu vibe kunyumira ntekaniza tugaruka utarugaho. Koroko waitaleta litalita bayoko koroko waitaleta litalita kunywa kunywa nywa byange kulya lya byange kunywa kunywa nywa byange nywa byange ndeka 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 naiwe, kola byabe nkola ebyange naiwe, tondisanyalisa naiwe, tonywesanyinywesa. Kiki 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 kyange kutali mu vibe. Banyibira esimu yange. Bakwibira esimu bojoko oboine bakwibira esimu ati soko tera karango bakurura la na TV obagambe esimu yawe bakwibire odura hala ata kamera. Eh? Wawe. Bakwibira esimu ki? Samsung. Bagibira hano? Eh. Abayayi. Eh. Eh, mama baragawo. Twaise Innocent. Oh? Twaise Innocent. Iyo orugire nka Buhamba. Buhamba. Buhamba eri yakuno amagenda muga magenda magenda bulisa mwika. Eh. Eh. Bigenda biti. Bigenda bigenda kuru. Buhamba kiki ekimukusinga kugonza kiki ekimukusinga kuli okwo ekimukusingisa abantu mu town? Bitakuli na mihogo. Hmm? Bitakuli na mihogo. Ogamba amabara gawo niwo? Ninyo Twaise Innocent. Twaise Innocent, eh? Balanced diet nikyo kiki? Balanced diet. Nikyo kiki? Nime byokula ebigaza mu bamaani. Eh? Eh. Bangi? Nime byokula ebigaza mu maani. Niyo? Balanced diet. Badamukya abantu balekere Buhamba baramukyeho. Bantu babamba nindamukya nyina enkuru nyowe. Batu wakwemanya natakusa kuba nando. Eh. Nindamukya n'omunyanya wawe ali dwoli. Dwoli? Eh. Nibo awo. Kale kandamukyo nono wekire oguze. Webale kunyirira. Mpola mpola. Oli smart tunura hali bakurure kurungi TV. Amabara gawe. Stewart ategeka. Stewart ategeka. Oyiwe orugire nka. Buhimba kibarara. Buhimba. Yeah. Niwe Stewart. Nyenye. Balance diet nikyo kiki? Oye nibyo byokulya ku balancingamu aho nolyayo kahuna katakuli mpola. Nikyo kiki? So kwanza kisoborere kurungi abantu balance diet. Kisoborere kurungi. Tujagendera aho mpola. Anti tukikengere yo kisoborere kurungi. Balance diet. Nikyo kiraha. Manye kubalansingamu ebintu aho mpora olireyo akatakuli oguzireyo kajungu buli kimu kyona ekikara kikali kyokulya nogurayo kaceeri. Ramukyaho ababuhimba mutaishi. Ndamukiza ise nyowe baguma Godfrey nyina nyowe abigaba Yedida munyanya nyowe tusime Lidia n'abandi abamanyire. Kano sibe kurungi. Eh, kandamukyo mugwe wesini wasibota. Kurungi. Amabara gawe. Musige Gilbert. Musinge Gilbert. Iwe oli wanka. Wakasasa. Kasasa kunu Rukooge. Eh. Eh, bigenda bita Kasasa mukora mirimo ki? Abasigazi boko. Nyowe nsala embaaho. Eh? Nyowe nsala embaaho. Osala embaaho. Embaaho bagayi musala emiti y'abandi. Wa tusala Emiti emiti mukusala enkuru. Yego. N'omukusala mukubyara. Eh? Titukubyara bakubyara bali. Agamba mara niwo Gilbert. Gilbert balance diet nikyo kiki? Balance diet. Eh. Nkunira nikwo kuba omuntu kuba kali no okahinduraho kuba nolya ekibi okahinduraho okalyaho kurungi. Nikyo kiki? Balance diet. Soko garukemo kusoborole balance diet nikyo kiki? Balance diet nikwo kuhinduraho ekintu okakoraho ekirungi. Aha. Ndamukiye haba ogambe mukasasa nka? Mukasasa. Eh baramukiye. Ndamukiza abatukaba mukasasa boona. Aha. Oina akazina akasinga kunyumira Kabunyoro nkakuterera. Kabunyoro? Eh, kazina ki? Akazana kutandika nkamanyira. Ati kaina video. Kali ka, ka, eh, eh, oina kandi ko kakunyumira? Kwa. Eh? Kwa ni ka kalosibe kurungu. Niyo okutunda buno? Nye ndikutunda. Orota. Njyaho. Kandi kazo kezinga kwenda kateka mukazi wange. Okenda kateka mukazi wawe aka naka ebiri n'ekicweka. Tokuche tokusaraho. Ati nkusaraho. Kandi kanuleta nkajwalemu. Banza kajwale mure. Aha. Njwekya n'obundi. Njwekya n'obundi bandole kurungi. Kanu kezinga? Ako kagumu kicweka. Kagumu kicweka? Eh. Kyonka nosaraho? Aho tinkusaraho. Abwaki? N'obundi bunjweke kurungi. Eh. Eh. Sinzawe. Aha. Bunteke mbona. Aha. Ah. Waza kubunyibaho. Ati kandi ati teka muno ezindi. Eh. Aha. Karoyo ikale kurungi. Bye. Wewe tennis. Osebire ota. Amabara gawe. Semanda Benjamin. Semanda. Eh. Ayo oli wa mukazi wanka. Mukazi wanka? Eh. Wano wenyini ali tuli. Hanu hanu. Hanu haro henju. Ateri enju. Mboiri wanka ha. Hanu weni kicho ketwe mukemi. Kibaketa bata. Boma. Boma. Niho rara hairwa rohali. Eh. Eh? Eh. Aha, bogameniwo. Semanda Benjamin. Semanda Benjamin balance diet nikyo kiki? Tembe manyire abukuba ntasoma. Tokakiuraga ekigambo balance diet? Yeah. Kandi balance. Ebampali bundo jo balance bagamba ate balance. Eh? Ebampali. Ati nkayo hati kandole iyo zazi ziri gwanka. Ezek. E balance. Obusibire mpali negenda gwansi niyo ba balance. Niyo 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 balance. Oina bachali bakusakura mukyawo. Bachali bali baingi muno. Ramukyawo nkabasa. Ntandikire hali iwe. N'abasigale bona mbatumire. Bainyo tindi chali wawe. Ofokere chali wange. Egero chali wange. Kale mbongaho. Kyakabi. Kazina kyakasinga kunyumira nkakuterera Kabunyoro. Omudiri bada. Ah ah Kabunyoro. Kabunyoro. Eh. Era nokumbuka omudiri bada Kabunyoro. Kantaka kenga kurungi. Kanziniremu. Toka kenga. Eh. Abure butinka manya kazina kurungi gali mazima. Eh mba ninyenda akokenga kurungi. Karosibe kurungi. Otinisi. Aha omukazi ono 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 akwenda kwenda ira. Naenda naenda gurako. Akwenda gura kano. Eh. Sweet mama mama wabana. Akakaitoka akakunyumire. Bwezinga zinga. Hariho gwaguma n'ekicweka hariho gwaguma n'ibiri hariho emitwaro ebiri n'ekicweka. Onoseera zino zezinga. Kino emitwaro ebiri n'ekicweka kino. Abakino giseera enu kandi. N'ebyabakoziremu. Amabara gawe. Amazina banyeta Banyendera William. Banyendera iyo oli wanka. Nyowe ninduga Kamwenge. Kamwenge. Oli omukiga. Ndi omunyankore. Oli omunyankore. Ebintu biri kutambura bita. Mpora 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 mpora. Muri mukuyiya sente. Turi mukuyiya kandi ndokuda nobu batire kwira hati ya turya kunanga turya kutetenga turi twazibira kihuru. Twagira ngwe. Nkwenda nkwenda kenge balance diet nikyo kiki? Balance diet. Eh. Balance diet. Siryo mu bintu byingi ngo byo kurya ningo Iwe mulingo kikengamu. Balance diet nyo ni byo kurya ku balancinga ibyo kurya. Ukarya iki ukarya nka greens ukarya kitoto ukakora ki ukabalancinga omubiri. Karamuki aba Kamwenge. Kamwenge ni ndamusayo mukodomi wanje. Nibamweta Tomusa Vincentio. Aho nkoma omukihi omukihi. Omukihi then hariyo munywani wanje Ronald. Hariyo Ronald. Hariyo omukihi nawe nkoma omukihi. Ba utabamara ibona na osibe Nibabo kurungi. benyini abo. Na nkutindu nkutunde baga jongole baga. Tokungule baga. Jongole baga. Ebaga ebaga nkuguza kurungi. Nja kuchweraho. Nja kuchweraho. Tokwenda. Kale. Aha. Nkwa kutundira ebaga okumpa zinga. Okumpa zinga bwe nkutundira ebaga. Muze okulya kandazi. Jo nkuramukiye. Osibirota. Amabara gawe. Maka. Maka. Okuruga gura ki? Muziki. Omuziki leka ngurugo okuruga gura. Abo abantu mu balo tuterere okuruga gura omuziki. Eh gunu gwa pikipiki. Eh ate yaweri ni yenu. Okwenda gipimpinga. Oli oli, oli wanka? Kyangwali. Kyangwali abakazi kuraba mara barateeka omuziki guno pikipiki. Aa. Eh? Abakazi nyina owange muka. Oina wawe? Mwina abaana bainga? Omu. Eh? Omu. Ogamba maba niwo? Mark. Mark. Mark, balance diet nikyo kiki? Balance diet. Niko kuba nolya olya okulya buhindura hindura inene. Ati nkoba okulya erindazi lino hano yongera nolya naki? Watermelon. Aha. Eh, kandi ekindi. Kale ramukyaba Kyangwali, ramukyaba Kyangwali. Abakyangwali. Eh, ramukyaba abasajja ba Kyangwali n'abakazi. Ndamukizaho meya. Eh. Aramukyaho bansigaraho. Eh. Aramukyaho balije wairagaza makanika. Kazi naki akasinga kunyumira Kabunyoro nkakuterere? Kabunyoro. Eh. Kakwebere. Karosibe kurungi. Eh. Mami osibira oti? Biraho ebindi. Oli live Akitara TV. Wakitinisi osibira oti? Oli live Akitara TV. Amabara gawe. Robert Sentamu Kyagulanyi. Sooka otunule kuno. Niwe Sentamu. Niwe Sentamu otumanyire owa Bunyoro. Eh? Aho amabara oli mukazi wanka. Hano hoima kahora. Hoima kahora. Kono kono swara swara ko ine nsoni. Ensoni eh? Aha bigenda bite? Okwegonzo izirekendeze ensi ensimbi. Eh? Uzekondeze ensimbi. Oh, it's balance diet nikyo kiki? What? Balance diet. Balance diet. Eh. Yotakisoma ku primary okubuno tukisoma secondary. Tunura kunje mu kamera. Otokore otokore. Kale ramuki abanywani bawe ramuki abacho bawe. Eh, ndamukiza abachali bange. Tunura harwa baramuke kurungi. Ndamukiza abachali bange ba Radio 7. Eh. Na ba Radio Liberty. Aha. Eh. Eh. Kata sinywa kali yangu. Eh. Ngwenda nakuterera kazi na kasinga kunyumira Kabunyoro kazi na. Akazina kansingira. Eh. Ebyensi tukufa ntubireka bali tuleka kunyakunya. Figo. Eh? Figo. Aha kwenda ukatuzinire nubwo nkakuterere ha? Genda, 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 genda. Katuhereze. Ah, nyuma ziro nkangire. Baketa bata? Eh. Baketa bata. Ebyensi tukufa ntubireka bali tuzika bukunyakunya. Abalozi ba Akitara TV tuli antekaniza tujalikere lege kizina kino kunyakunya kuruga mafiga wesige kunyumire otagaruka antekaniza Akitara TV tugaruka. Ah, yeah. Zinamu zinamu kanywane zinamu zinamu owemparana zinamu zinamu dance with me my friend zinamu enensi tegira munywani obomezi nyumirwa swito kyalimu omezi ebyensi bitataburanye ekyatukufa nitubireka tukaija bukunyakunya batusika bukunyakunya ebibuga ebyo bitulwanisa batusika bukunyakunya nyenda banyenda atamatiranganyira ebyensi byakufa kuleka buli muntu esaha yekubara bakufa amasasi akisidenti tizimanyire bakabi emparo n'orugambo butendeza bireteire bangi n'okufa politics amataka kwene ebyabangu bibazira abantu inywe abaita abantu mulindo make yakozere emundu obarora kwepanka esaha esembayo obabusa mulekaite ensagimale nobolisigara wenka kwepanka tukaija kunyakunya nawe oligenda kunyakunya ebyensi bitataburanye ekyatukufa nitubireka tukaija bukunyakunya batusika bukunyakunya ebibuga ebyo bitulwanisa batusika bukunyakunya. Kamihanda Musa. Kamuhanda. Kamihanda Kamuhanda. Kamihanda Musa. Oli mukazi wanka? Niyo ndi mukazi wa Honanga Bugambe. Bugambe Kyamasuka Bugambe. Ruguse. Kyanigiro Bugambe ki? Ruguse. Ruguse Bugambe. Bigenda bite? Bigenda kurungi. Ruguse mukora mirimo ki? Ruguse tukulima. Tukubyara. Mukulima biki bikusinga kulima? Bicholi, mihogo, bihimba, bitakuli. Ogambe niwo? Kamihanda Musa. Kamihanda. Nkwenda kenga balance diet nikyo kiki? Balance diet. Kulya kulya kurungi. Unakulya bitakuli, nakulya kahunga, katoke, kacheri, muhogo. Niyo niyo keki. Obugo balance diet. Ramukyawo baruguse tugende maiso. Banywani bawe baborekere enyuma kuruguse okwo. Kuramukyayo mukazi wange, ndamukyayo abaana bange. Ninamukire n'abataka ba Bugambe boona. Tulantekaniza tujalike mukuru anjoire ensaho zinu nkutundatundaho n'ensaho mungule ensaho abakundoraho na nambere mukali. Mzee, osibire ota kotuyire kononyiruka kononyiruka nikwati akozere ogwo. Tunda ensaho. Sente za Ale era ekunyumira ekunyumire nkusasulireko. Nieno. Akuba nojja gule mukazi. Eh, eh. Ate neno ngitunda 20,000 n'ekicweka okusasula ozinga. Gumu gicweka. Eh? Gumu gicweka. Ah, oba gonsaire muno sasula ebiri. Wa. Sasula ebiri njikuwe. Tinja kisobole. Eh? Tinja kisobole. Gumu kicweka tukurabaho. Gumu kicweka tukurabaho. Eh? Gumu kicweka ntito muno. Man. Eh? Yongeraho. Nizezo. Nizezo. Gumu kicweka kanguze eno. Ya. Eh? Kanu kaswaga okajwara muti. Tokuraro ekisani kyomutima kina kyo kirora bro. Anti love, love ogulire mukazi oyo muteekemu sente. Muteekemu. Nkuoroleho nokuroraho. Kwa keikali. Amabara gandi wo. Ninyoma Demaga Jackson. Niwo? Dema Jackson. Dema Jackson oli mukazi wanka. Mukazi wa Aliwara. Nga? Aliwara Kigorobi. Eh, Kigorobi oli mwana kwa mugi. Eh, kwa murugwara wenyini. Oli murugwara. Eh. Balance diet nikyo kiki? Balance diet. Eh. Murugwara. Ay murunyoro. Balance diet. Eh. Nikye byokula byokulya kale kasigaraho. Niyo ki? Orunyoro tindukega. Aha, balance diet nikyo kiki mbigambo byawo byokungarukenga orunyoro. Eh, balance diet nikyo kiki? Eyo tinkyayimanya mazimako. Kandi obaire okibalize nikyo kiki? Eyo tinkimanya. Eh? Tinkimanya. Kale ramukiyaho abakigorobi. Akigorobi mbaramukize n'omutima gurungi. Abatasoboire kwija mbarangule kale abwekizibu ekitito. Ekya sente. Eh. Kizina kye kiruru ekikunyumira kikuterere. Muzinike mururu akunyumira. Omuzinike. Eh. Nanka ojagenda mwa Oh? Boleke. Lakedi Elton Loverboy tulina na wano ifo hano bamwita Bebe Junior kizina ki? Ojagenda mwa nanka onu nanka Jabirunga. Jabirunga. Eh. Kizina ki? Eh, kizina Kikwebere. Kale kana mukihona ina meti wakameti ka isoko ije so kalerete 20,000. Tere 2,000. Okuruga kulya nkemiye okuruga kulya nkemiyembe. Eh, yo nangirire. Kankusimula muno. Nsimula. Okoina nekikula muno. Eh, osibi Bakurora oti. kuli bakurora ojja Oha. kunkwatisa omusajja wange. Osibira oti. Ndi kurungi. Amabara gawe. Amabara Harriet. Omu Harriet. Ozire kunyumirwa. Nyizire kunyumirwa. Orugirwe nka. Nyo. Ndugiye Rukoge. Rukoge rukoge kuno nanka ifo. Eh, bigenda bita. Kurungi. Omusajja akuteremu akasente. Akusibisiza n'akasoka kayaka. Ate n'eisoke niryo beeta bata. Lini? Kurochet. Eh? Kurochet. Ati sooka onguleho n'ebbaga omusajja akuteremu sente ebbaga Orede ebaga ngiguzire. Ate zino ezikusinga ezaawe. Ah, Nguleho ebaga ebbaga. ngiguzire. Eh? Ebaga ngiguzire. Oguzire ira? Enu nkusaliraho nkusaliraho hali. Tinyina sente. Twine. Ati sooka ojje nkwabuze. Ati nkwenda ongambe balance diet nikyo kiki? Tinkimanyire. Mali. Toka kihuraho. Jya oramukiyeho ramukiyeho omusajja Wa, wawe. tinkuramu. Ramukiyaho abanywani Tinkuramu bawe. ekizibu munteiremu. Okuchapa, mukuchapa. Eh? Bikuruba tebita. Ebintu bikurubara kurungi. Ati bunu soko yete mwinangeri mwetemu abantu. Eh, teba ako akakutukura nikako konka. Tugonza Ah, jo tebe jo tebe. Nkako. Aka red color. Aka red aka supermarket. Yes. Red kali nka. Eh. Doron. Kano kaha kamulemere wamakala ha braza. Takaboine tugambira ako. Tukasanuka. Tugambira. Mzee bakuli. Bakulira amabara gawe. Mabara gange. Eh. Nyowe Innocent. Oh? Innocent. Orugire nka. Mutawuni. Mutawuni? Ya Masindi. Masindi. Eh, bigenda bita. Bora mpora. Esimu kumba zinga. Esimu nkuwa ebiri. Esimu yawe kano kwatogwa tebere. Ah, atebere natwere n'esimu. Bokta esimu nkuwa ebiri n'esimu yawe. Ala kakutukura ako konka. Tugambira ka red. Ati we ibara lyawe ni Cowboy never die. Ibara liryo? Niri eryo cowboy never die. Eh, Teba. ni cowboy never die. Yes. Never Aka red vunda. color. Aka Iyo mzee, ojwaire Wizkid. Ibara lyawe. Ibara lyange. Eh. Claude. Oh? Claude. Bulodde? Bulodde ah kali amaani eryo. Limanyisa ki? Limanyisa ki eryo? Orugiire nka? Ndugire Kasonga. Kasonga? Eh. Kasonga kuli nanka? Kyangwali? Kyangwali. Eh. Balance diet nikyo kiki? Balance. Balance diet nikyo kiki? Tizimanyi. Eh? Tijimanyi. Tomanye runyo? Kalera mukyaba Kyangwali bolekereho baramukeho. Tomanyire Runyoro. Tomanye Runyoro? Kale osibe kurungi. Nanye okutunda ebaga wakunguraho. Bag. Eh, wakunguraho. Eh? Zindaro. Aha, ose oli oli steady. Steady. Amabara gawe. Oli No. live Akitara TV. Okutunda ki oba oizire gura? Nyo. Nzire gura. Oizire gura? Eh. Eh, oizire gura kyana. Bintu okubirora ebi Bw'abaana bw'abaana kuzanisa. Eh, bw'abaana kuzanisa. Eh, muzeyi. Hati buno bwezinga nkutundireho. Obo rukumi rukumi. Bukamu. Eh, buli kamu. Hati zino nkumi kakaaga leeta kasanju. Kasanju? Eh, leeta kasanju. Nyine 30. Ah ah. Leeta kasanju lwatolina sente. Nkumi isatu nizo nyina. Kanu ke 40 kanu kandi kakoto omwana ajja kagonza Ma muno. 20 kanu. Eh? Kanu ma 20. Ah, anayo leeta. Ah, leeta kanu kasanju. Kasanju mazima. Nama ebintu bitembere. Nkimanyire baitu kasanju. Kandi nakimanya abaana mukuzaarana muno. Eh? Ati bokuzaara muno abaana bono ina abagulira. Amabara gawo. Mujuni Roger. Oh? Mujuni Roger. Mujuni Roger orugire nka. Nyo. Muwaima muno. Muwaima. Kiriatete. Kiriatete. Eh. Balance diet nikyo kiki? Balance diet. Eh. Endiyo. Balance diet. Balance diet niyo kwenda gambire. Eh, nikyo kiki? Oragaruka nyenjange ugambire. Kale na ne baga ngura nkutunde baga. Baga. Ah, tindu basena Kanu sente. kemitwalo ebiri yonka. Tindu basena sente. Kakunyumira okesiba. Sokororo no moja sakugura. Kemitwalo ebiri. Ako. Eh. Ah. Eh? Kunyine mbirege nyine gumu 20. Ah, gumu Leta n'enkumi. Kankusasure. Banko gumu 20 tinkurabaho. Abwa. Nigamba tinkurabaho. Amabara gawo. Nyo. Ebiri kandi nyo nkuguza oli na TV. Ninyo Live. ninyo tumukunde Victorious. Tumukunde Victorious oli oli wanka. Kono hoima. Kichweka ki? Eh, Bujumbura. Bujumbura. Eh, Eh, bigenda bita. Kora mpora. Balance diet nikyo kiki? Balance diet. Obuzibu nyo ntasome. Balance ekigambo balance tokimanye abantu abakiwuraho. Kwa kwa tinkakiwuraga. Emitwalo ebiri nkakuwe. Nkakuguza emitwalo ebiri. Toka toka. Gumu 30 kasunguhereza. Gumu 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 kale kale gumu kanana. Kwa kwa. Nkuhiremu 20. Nkuhiremu 20. Okurora. Nanyo nkweyiya nk'omuntu. Nkuhiremu 20. Wewe tinkwenda kuzaliwa ha business yawe. Aha, leta ati gumu kanana. Kwa Eh? kwa kwa. Olina akazina akasinga kunyumira kabunyiro nkakuterera. Kazina ki akabunyiro akakusinga kunyumira nkakuterera. Akazina? Eh. Ha. Hari akazina akabunyoro hariho nanko n'omuzina waba mwetoha. Kazina ki? Kanyebere. Kakwebere. Eh. Owe kinisi. Ola agenze tagura. Tagura agenze. Asibira uti. Kurungi. Oli oli live active sembera kamera ndo bakurole. Ndi live. Eh, amabara gawo. Amabara gange bayita Joshua Mutembe. Joshua Mutembei. Gizinu zezinga. Nkuka nkwenda guronka garubindi zino zokonyirei. Ezikunyumira nkanyowe. Eh? Ezikunyumira nkanyowe tiniko? Ego. Nizo zino zikunyumira. Aroheni. Ha? Aroheni. Aha, ati nonjwe ekiyaga kurungi. Enu ye 55. Aha. Bei yokusuubura. Eh. Tinkuseera. Ah, zino kazitanyumire njweke ezindi. Okwenda alizira. Njweke ezindi. Kukomamu kwawe hariho na kano. Leta leta. Ojo mukama wewe. Nonjwekya. Kanu kalikata. Kalisikili. Njwekye endi ndoli. Njwekye endi. Gula enu enu niyo ekuyire yekurungi. Yaha. Enu ekuyire yagali mazima. Eh? Ekuyireyo. Yongera oginjweke endoli. Niyo ekusingayo n'okonyumisa enu. Mali. Eh. Ekunyumira kurungi. Eh, kunyumira. Kurungi. Kurungi. Ati kambanze nkole program ndamara niwo ningi. Ogamba mara niwo? Joshua Mutembei. Joshua Mutembei. Balance diet nikyo kiki? Balance nikyo ekiwulo ekijuye. Eh? Ekiwulo ekijuye. Ati balance diet kebamu kiwulo kinaki? Buli karungo kona kalina kubawo nakuba protein, carbohydrates, fats na greens. Ati zino zino ozingulire. Akwa. Nkwe nkumi nkumi nka ibiri. 50 zonke za Uganda. Nkwe 20. Kola 50. Nja kuterera nkaleka nkuterera akazina akasinga kunyumira kabunyiro. Empako za bunya. Empako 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 tikaina video. Badman crush. Tikaina video. Tikaina video. Tueleza kala ka crush akandi kona kaina video. Oranyirayo orangenia mwa Figo West. Akafigo mutaire gaire akazina ka Figo kunyakunya. Kunyakunya. Eh. Orangenia mwa Rapadiko. Eh, kazina ki? White. Eh? White. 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 Eh. White kali kakunyumire. Webale muno. Eh, turarurangana. Akazina ekizina bakyeta White kuruga Marapadiko antekaniza tujalika Kitara TV. Otaruga otugaruka. Webale garubindi. On the beat. Ronnie the Dog. Tituba na stress deye tuba byaitu tufuna hakaire nitulya hazaitu nitwabaroha baijukuru bakintu tubaterera amarapa ganyumira amato dance floor tugirumbe mu karoto isima na mina bakuchitinga pato itwena tugukona monto hamonto DJ kano kakyoleme mirundi esatu tukehayo kutonda olulimi lwaitu bunyorohe maduha ganiho waitu ebyana byona binawaka bine ebintu buli kyokakweta niketebukaga waito Shakira White. Shifa White. Shanita White. Chantel White. Shiba White. Shasha White. Dance floor mugirumbe mubamulike habintu Bitu White. Becky White. Barbara White. Brenda White. Babarisa White. Beyonce White. Dance floor mugirumbe mubamulike habintu mpaka kejenge busaho mbozi yoturo tupa hamino emimiro kemira ifuro tukitera mpaka site tukasara ensaro kaba despacito tukutunda orunyoro tulinda likaseti twesembereza ntaro riboni hamutwe nka kaputeni wesero nkora rekoda nti bwe ndifa ndiba hiro gwomukama kabalega banzikakasa nimparo busaho kuzimya nti mwaka guno muliro butengenene bukondo nibwo buronka ensoro kamaze ndamukya abasekisa baroha akaro burakura ibara lyalinasemberaga mwidiro Jackie White. Husla White. Sharon White. Carol White. Dorcas White. Esther White. Dance floor mugirumbe mubamulike habintu Aisha White. Alison White. Akla White. Aida White. Anita White. Eva White. Dance floor mugirumbe mubamulike habintu Aroka nakaina omutima. Kano. Niko Njagura nkuguzi. kiro kindi. Eh? Njagura kiro kindi. Amabara gawe. Soko ijjo turole live Akitara TV bakurora. Ninkuhondera. Eh? Eh? Waziba ota white. Ndi kurungi sebo. Yebale. Eh. Amabara gawe. Twesiga David. Twesige David. Eh. Oli live Akitara TV. Eh. Oli live Akitara TV hambeho. Esewo. Bakurora. Orugire nka. Ndugire kikube kabwoya. Kabwoya kikube. Mu Kabwoya mwenyini mu town. Aa mu Eh. trading center ya Kaigo. Eh, Kaigo Kaigo kubota kaikire kuli Kabwoya. Eh, kubota Kaigo muchakara muno. Eh, Bakangamba tuchakara Kaigo muno. mwenda mune ebidongo. Ebidongo bikeesa. Eh? Kaigo. Bikeeseza kimu yes. Kaigo Kaigo bagamba tayo nabali babantu. Aa. Eh? Aa bakarugamu. Bakarugamu. Eh, bakaba barimu barugamu. Eh, hati uyu oli muki. Nyowe Eh. ndi munyankore. Oli munya oli munyankole. Eh. Asi ati shi Kaigo wamaramu bakaireki. Emyaka 7. Myaka 7. Mm. Mwene oli mukaigeji. Eh, ndi mukaigo. Eh. Kati Kaigo kora mulimo ki? Nyowe ndi omurimi wa horticulture. Horticulture nibyo ebimuli. Ekutunda green pepper ebirungo Eh. nyanya cabbage Eh, green eh. pepper watermelon ntura Eh. obutunguru n'ebindi. Ogamba mawani niwo Ninye Twesiga David. Twesiga David. Yes. E balanced diet nikyo kiki? E balanced diet endya nungi y'abantu endya nungi y'okukyusakyusa Ati mu ebyokurya. balanced diet abamu byokulya ki? Abamu ebyokurya kare ebyokurya ebya buri kara ebya buri muringo gwona kyonka nohinduraho. Kyoriire hati noryaho nanyenkya ekindi. Aramukya aborekere Kabwoya aborekere Kaigo. Naramusya ahumuza owa Seno. Naramusya Master Robert omusubuzi w'ebicoori. Naramusya Kyaku mukama w'ekibanda ekyomupiira Kaigo. Nasigara ninyowe Katibaka David Twesiga amanyirwe nka David Farmer. Oina oina abaana? Oina oina abaana? Nyina abaana. Oina omusigazi? Muto. Oina mukazi baitu? Yes. Ati mugulira akabaga kano. Kajja munyumira. Soko karole kurungi. Akabaga naba ntiine budget mukama wange. Ndi ntiine budget. Nkuwe namba nkuhole. Oli mwesigu? Enamba? Nkuhole. Orazisindika simu? Nja kurya ibanze erinteteekaniriize. Kale osiibe kule. Osiibe gye. Kale bange. Sweetheart, how are you? How are you? You're looking good. You're looking nice. What is your name? My name is Aisibe Blessed. Your name is Aisibe Blessed. Webale kuzoka kurungi okulya ki? Muhogo. Your boyfriend is looking after you. No. Akuteekamu akasente. I'm still a student. Hey. You're still a student. Which school? Kitara SS. Kitara SS. Nkutunda ebbago okungurako. Ah, sirina sente. Tolina sente? Mm. Live Akitala TV, sooka otugambire. Ogamba amaba niwo? Isibe Blessed Cassandra. Kitala SS? Yeah. Which class? Senior 2. Senior 2. Balance diet nikyo kiki senior 2 mukimu kusoma. Eh? Ah, wai Balance diet. nabyerabira. Eh? Nabyerabira. Kandi senior 2. Eh. Eh? Toli munywani wange? Hawaki. Kanteekemu. Njakakuteekamu. Aha. Kazinga ajja kusasula. Eh? Eh, kamuteekemu. Enkumi tizikubura. Tiniwe Lilian. Niwe niwe. Lilian. Eh, 3000 tizikubura. Producer wange bangulira akananka. Webale. Nkwenda kano, nkwenda kano. Aka Superman. Ajja akasasula. Eh, Lilian ajja akasasula. Producer yawula akakopo kange bangulire hano. Lilian kanteke mu ndeka kuswaza abantu. Tinga kuteekamu ojaketeekamu. Leka kuswaza abantu. Jaketeekamu. Kale ngura akabaga. Tinkwenda baga. Ngura akabaga. Tinkwenda baga. Tinkwenda baga. Lilian kana akantu kangulire. Kenkumi isatu zonka. Jakakugula. Ah, sasula. Sasula. Webale muno Lilian. Webale kungulira akabaga Lilian. Webale muno amoti. Webale kungulira tenteiza amaju gange. Nja kusasula. Eh? Nja kusasula. Empako yawe. Abo. Abo oli ntereze n'amaju. Ah, tinkwenda. Abasajja tibatereza amaju. Ah, kale niwe tezo ngambe okampe kale. Tezo okampe. Teza kulungi amaju okampe. Bigenda biti. Ozire kujoga baitu so banzo musasule. Nja musasula. Producer kwata bangulira akagirasi. Bangulira akagirasi. Balance diet nikyo kiki? Balance diet. Kiri kulya emmere kale. Balance diet kiri kulya ebihuro bene bisemereire mu mubiri gwaitu. Mu balance diet abamu byokulya ki? Abamu emihogo, abamu ebihimba. Nibyo emihogo kuruga kulya n'ebihimba. Kwa. Aha. Ramukiyaho abananka bakatasiya. Toli wakatasiya? Ramukiya bakatasiya. Kuramukiya abataka bona bakatasiya. Na mami wange wakatasiya n'abantu bona bakatasiya. Omulingo nkugonza mumpa nakahaga ngende. Mpa akahaga abokuba soka soka aha akahaga kurungi abokuba ongulire n'akagilasi. Aha. Gamba Julius I love you so much. Julius I love you so much. Gamba ati okwenda ogambe ati imagine ofunire nyo omusajja ofunire aina future eh. Okwenda abantu bono bagambe obalekere ogambe oina nyowe aina future bali bono beganye. I can't mao. I can't. Nja kubingisa omumaka. Kalosi bakuru. Kujoga. Nkutunda akabaga kano misa kakukolera. Akabaga kano kakukolera. Mzee kandi nkoleire baitu tinyinamu. Wanji toinamu? Eh, Nkole nyoto omanyire. Nkumanyire baitu. Nkusa Atura mpora. Nuransanga nka. Kagulire mukazi, gulire akasiki kawo kano. Kanyo tingira mwisiki wa. Ino bumalaya naiwe. Waha. Bazamanana. Tinyina. Amabara gawe. Amabara ni nyowe mumuza muzamiri. Orugire nka. Mparo. Ate bamparo mwesoreza hano mukwenda kujoga hano. Eh, twizire kujoga twina kuba hamu. Eh. Bigenda biti. Mpora mpora tu. Mparo okora mulimo. Mparo. Nsoma nyo. Eh, oli student? Eh, ndi student. Bwike SS. Bwike. Eh. Bwike abaikiriza emere gimugikuza muti. Iya bwaki alite oba elevo. Ati bwike SS. Wewe oli wa elevo? Ati iwe balance diet ogimanyire. Nsobola balance diet nikyo kiki. Kawampa buza bingi mzee. Wakubimpabuiza ebyo ndasomera ati bwire buno tindi muddu z'okusoma. Ndi muddu z'okujoga bwire buno. Somesa abakuru la TV. Mzee buno bwire tebuli bw'okusomesa. Ati kindemere. Kali kitusoborole. Nja kibasobora bwire bundi. Gamba kikulemere. Bwire obundi. Student kikulemere. Abalozi bakitala TV abaana ba wiki abakundura saa zino ono student wa wiki alemere kigambo balance diet. Abasomesa ba wiki abakundura mweyongere kusomesa abaana banyu. Bagaye bongeremu. Mwongere mu muliro balance diet student wanyu takimanyi okameniwo. Ninyowe muhumuza muzamira. Muhumuza muzamira muri ali mu erevo tamanye balance diet kuruga wiki ya secondary. Madam osibira oti. Ozireguraho bw'abaana. Banza ongule onakasaho. Ongule onakasaho. Bwezinga. Akasaho kano nkakuza emitwalo ebiri n'ekicweka. Iyo nka nkuba ntakuseire. Kandi kakunyumira jwara muno. Soko jwale mu katutoro. Nkutereho n'ekisani. Kakukolera. Nkutereho n'ekisani. Plano ye. Nga nkutereho n'ekisani. Opozinga kurungi. Pozinga kurungi. Ah, ati obo eyi, garuka garuka mukutere, garuka mukutere. Ah, pozinga kurungi. Ati sasura kikukakunyumire. Ah. Nanyowe karozere. Owe boyini. Terera omusajja saa zino lwatalina sima omuterere omugamba oti arali ate enyi nfunira akasaa kakunyuma hanu nkwenda okwangulira. Eh? Toyina toyina ina akonkona. Toyina nakonkona. Eh? Akonkona ati. Akonkona nagamba natataama. Amabara gawe. Tumusime Caroline. Tumusime Caroline orugire nka. Nyewe ndugire Kibingo. Kibingo kya burwaro kyaitaro. Kyaitaro. Eh. Toyina toyina musajja. Nkwetwalire. Nkwetwalire. Nsa kwetwalire. Nkwetwalire. Kwa. Kyosooka ompe enamba yawe yesimu nja kuterera. Nyo tinyina simu. Toyina? Eh. Ati nkuhandikire yange. Orantereraho ntubibazaho. Eh? Eh. Ati nsooka ongambire origani otumusime. Eh. Balance diet nikyo kiki? Balance diet. Eh. Balance diet. Kale ebintu bye tusaa kulya bikatwongeramu amaani. Bikakora? Bikatuteekamu amaani. Niyo kiki nikyo kiki? Balance diet. Ramukyaba Kibingo nkutaisuli. Nindamukyaba Kibingo inywena. Mukama abalinde. Ramukyaba ndamukyaona nyowe. Ebara lyawo. Julius Kyomuhendo. Nindamukyabona Julius Tumuine. Kyomuhendo. Julius Kyomuhendo. Ati nkwenda okole practice oba oyina omusajja omuhano oto obubara oburungi ati tugeze oyina nyowe mpana obubara oburungi. I love you. Aha. Obukusinga aho obundi. Obundi obukusinga aho. Tugeze tuli mulave omusajja ajja kuwa sente tandikira aho. I miss you. I love you. Kandi obundi. Eh? Eh, kati ati baba nogenda omugamba tugende kubyama mu rujungo omugamba oti. Eh? Mu rujungo? Eh. Omugamba ota? Kale mu runyoro kimugaye mu runyoro. Omusajja tugeze omusajja aikalire mu ntebe okwenda kumweta mu kitabu, eh? Kozesa obugambo oburungi omwete mu kitabu. Tugende kubyama dia. Kale osibe kurungi. Ah, keki yangire. Kani mundolesa enjale kubaruma. Ewe bindazi. Mbagulie bindazi ndazi. Oh. Mbatekeme bindazi. Ah. Eh. Oli steady. Ono kajwahire muno. Ono mukozeseze muno ajwahire. Wa. Eh. Mukutunda ki? Aje tune kitu kutu. Muizire kuchakara. Murugire nka. Omutawuni muno. Mutawuni muno mutawuni muno mukora mirimo. Ile tuli basuubuzi. Muli basuma? Basuubuzi. Musuubura biki? Kambucha. Ebyokunywa ebyo. Balance diet nikyo kiki? Balance diet niye ndiye etabwire kulungi. Ati mu balance diet abamu byokulya nka omuceeri, kahunga, mihogo, karo. Ogambe oli wanka? Mutawuni city, Hoima city. Amabara gawo. Mwesigwa Joakim. Ramukiyaho bachali bawo kabasatu. Batunda ramukiya. Kuramukiya. Nkuramukiya mwene waitu wabyona Ivan. Nindamukiya brother wange on Basima Rogers. Je nindamukiya naba mara inono karamukiyo. Balance diet nikyo kiki? Niye mere tabwiro buli kintu kirimu. Halimu kaki? Kakabeji, kakaroti, kagora, karo. Nayo nabakuswa kuramukiya oramukiyaho. Kuramukiya brother wange wandera Pasco. Na sister wange Kabasingusi Nicolette. Na Bahemuka Bernard. Hati tumina abakazi mubagulire obubaga. Mubateeka obu surprise. Tuteekaniza. Nakazi nakakunyumira kabunyiro nkakuterera. Banze muga Kazi naki? Nyo kafigo. Afigo bamusabire ire. Aina buzina bwingi. Baitu baninyenda ntera abazini bakwawukana. Abakwawukana? Muzi nikyo kunyumira bunyoro. Bunyoro hano? Gamba Moses Exodus. Kazi naki Exodus Moses? Okay, Moses Exodus. Kazi naki aka Moses Exodus. Bija kuwa. Bija kuwa. Kali kaki okusaka kituzinirama. Abalozi ba Kitara TV, enteekaniza tujalike, tuli Kitara TV. Ekizina baketa bijja bijja kwa kira kigira vidi? Video kine. Aha, bijja kuwa kurugama Moses Exodus anteekaniza tujalike taruga tugaruka. Bijja kuwa ebyokuraba ebyo bijja kuwa ekitawa nekyokuraba ekyo kijja kuwa bijja kuwa ebyokuraba ebyo bijja kuwa ekitawa nekyokuraba ekyo kijja kuwa bijja kuwa ebyokuraba ebyo bijja kuwa ekitawa nekyokuraba ekyo kijja kuwa buli kitandika kikire malira yakyo kasita kitandikire kireba kiro kimu kiriwa n'omwana obwazaalwa atandika mpolampola nakula kugenda kwekebuka akorosuhaire ndi mukimutaya aroye bitandika nibyekalakasa nkebitawe baituka kukakase kiriba kiro kimu biriwa bijja kuwa ebyokuraba ebyo bijja kuwa ekitawa ekyokuraba ekyo kijja kuwa bijja kuwa ebikukucuza bijja kuwa ekitawa ekyokuraba ekyo kijja kuwa mukama ali naiwe kuma byonna bijja kuwa ekitawa ekyokuraba ekyo kijja kuwa Ruhanga ali naiwe byonna bijja kuwa ekitawa ekyokuraba ekyo kijja kuwa baraba rubaju rwawe byonna bijja kuwa ekitawa ekyokuraba ekyo kijja kuwa bagamba gangu toliswerwa ebyawe bikesiba oli hayi kubeta abugenyi bwawo baekeki bareke babase nabakuseka baseke busa ekitawa kiro kime bigambo biriwa esente ziraija nabairukire bagaruke busa ekitawa namasege galiwa bijja kuwa ebyokuraba ebyo bijja kuwa. Avan, you know Runyoro? Can you speak Runyoro? I don't know. You don't know Runyoro? I wanted you to send greetings to your people in on Kitara TV. What is your name? My name? My name called Moses. Moses, Afande Moses? Yes. Hey, you're from which district? I'm from Bulisa. You're from Bulisa. You're attached to Hoima Police Station? I am attached from Hoima FFU detached. Well, this is FFP. What does it mean? Field Force Unit. For you work, and so you are here to ensure security. Yes. Send greetings. You are from which district? I'm from Bulisa. Send greetings to all those people in Bulisa. But in Bulisa they speak Rugungu. Can you speak Rugungu? Rugungu? I can gamble, but I cannot you speak. You gamble and send greetings to your fellow officers. The first greeting, I'm greeting DPC of Bulisa. Yes. And OC Kasangaki of Walukuba. Walukuba, yes. Police post. And the OC of Bugoigo. Yeah. You're greeting only big people. Big people. Okay, nice. You have a song. Which song do you like in your tribe? Eh? Which song in your tribe? Which tribe are you? I'm Aluru. Arura. Which song do you like? Because I have those guys, Lucky D. You know Lucky D? Yes. You know Lover Boy? I like Lucky D too much. Lucky D, which song from Lucky D? Team Kurieko. Yeah? Team Kurieko. Okay. Kikunyumira Kitara TV. Otaruga. Mutukaribira kugari kende ngundege bido kalali. Mutukaribira kugari kende ngundege bido kalali. Imperiromu awinju periromu yalemperiromu gwoktogi ngomube kuriye mikuninu romu ekamiba romu. Imperiromu awinju periromu yalemperiromu. Wane wakuri wakamiba muromu wamikunimu kwayo. Ikonya ya, renge ya debenda konyu dano ya. Yen muketu wengu ya mitu boluna. Ungiru ngiru duru ya tere. Kishne kwa iwe chamu de pitere. Untoba kuruken na mukere. Tanu biwe chu cheng mi futuke cho. Nengi, toki bieru cheng mi kwa yusete. Chaigi, nengi, adit kwa. Chaigi, adit. Mami, ojuzanamu, ozana, ozire kuzanamu. Tokuzana, jaleta nzana. Nkwenda kuzana. Nkwenda kuzana. Eh? Nkwenda kuzana. Ezakire ntekaniza tujalika Kitara TV mwebale kuno waikaire nibatururaho na nambere mukali ankwenda muno kubasiima. Yes, webale muno kubaga notuhonderaho na nambere ukali kiro kinu nzokere nti mbaye nintunda tundaho bubaga. Mukamwe baga zina alinka. Alinka. Bare baga zao zindibirire alinka. Azindekeire. Capital muzeyo ogindekeire. Obulandu gw'omurundi gwakubandiza okuba notura Kitara TV okenda kukora osubscribinga channel yaitu oburayo yori Facebook na kulakinga page yaitu osobole okuba notondera hona nambere okali ninyogira shomeno omusajja omulisa kandi omweha bamoli nyikiriza nkugambire just juice just juice niyo baine juice enungi ekunure kusingayo omu rubuga runo rwa Hoima nabo nyoro ino kubasingira kimu oba okuba nogonza ku yino ejuice ekusinga kurungi ekunura kurungi hambaga habugenyi hakweranga kuba kubunga hona bugenyi bono bwekika bona just juice ne bakusa kuha ejuice ekunura ekusingayo wasanga rukurato road aho. Yes, nkugambira n'abanywani bange aba Cable 256 Cable 256 nibo baina buherezo bwa digital marketing nibo bakusobola kuba nibakukolera web design, website designing oba kuba nogonza ino kuranga ebintu bya online abakusobola kukolera ekyo ekintu nibo ba digital ba Cable 256 muranganyiraho bakukolera ebintu ebikusingaho. Mureke kuba nimukora business zanyu mutakuzitera abantu ha internet mutakora websites muije ha Cable 256 basobola kuba nibakohereza obuhereza obukusingayo. Kandi nikwijukiza Washa Records, Washa Records bano bakora audio enungi abazina bakwenda kuzina abakwenda audio eziri mastered kurungi bakebo aba Washa Records munywani wange Davo Beats akutabulira omuziki ogwo kusingaho. Tinja kuba ninkira hanu okwiga obutaitera muteekanize ezindi baitu leka nkulekere ekizina kino, mbalekere ekizina ki, mbalekere ekizina ki, bawulekere ekizina kino bakyeta mukodo mikuru ga makoko thanda anteekaniza mukikale kurungi mubayi. Oh, hey. Yeah, yeah. Yeah, man. Mawe. Okay. Ego. Ego kaninye mawe. Mawe. Koko thanda mawe. Mawe. Baby wange. Baby. Akagamba. Akangamba kakura na mama we. Mama nuwe yabaire tata. Mukodomi nuwe yamulindaga. Na izuba nuwe yamusendekerezaga. Nentomi mukodomi yarwanaga. Baitu no mwenza kisista no mwenza kimali. Leo nkwenda kusima mazara ya mukodomi. Mazara ya mukodomi. Mazara ya mukodomi. Mazara nkwenda kusima mazara ya mukodomi. Mazara ya mukodomi. Mazara ya mukodomi. Mazara lekamba ebintu lekamba ebintu lekamba he lekamba ebintu lekamba ebintu lekamba ebintu. Yeah, but today me thanking your brother and mother. Abakukuliza ngengeso omwana tayomba tarwana mali mali alihamba. Kitara TV kwegesa kumanyisa.